Epa dọmọ. Ọlọghan mwẹ, sa mwẹ nọ mwẹ, egbe wa wọ mwẹ. Mẹ bẹghe na, mẹ ta kẹkẹ ye na, na wẹ ne I gie kẹkẹ igho ne a ke la owa. Yimẹ, sa mwẹ gie ra nọ nọ. Iye, I sẹtin o, boyfriend mwẹ guan vbe phone. Desmond, Desmond rre ra? Ya sa mwẹ gie ra nọ nọ. La, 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 I sẹtin. Wọn bẹghe te I busy. Ọna ẹse na die owa, ya na ni wa vbe ni wa vbe die owa ya, wa vbe yu gbọn wa. Vbene ọ deba, ọ ma miẹn pure water nọ dẹ vbe. La, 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 why disturbing me? Come. Bẹghe, imẹ ta kẹkẹ ye na, wẹ ne I ke igho ni ke la owa. Iye wa tobọ la owa nọ ma mẹ na. Ne iran tobọ mwẹ sa mẹ. Wẹ vbene a miẹn agbọn, erriọ a miẹn. Mẹ ya kabọ wẹ mu wẹ, wẹ wa understand. My guy. Wa sunu yi? Ọghẹ. Wa vbe rere vbe na? Vbe mwẹ, erha complain wẹ I rere la owa gha sansan ya la, ẹ ya kẹkẹ rre. Iyo ne owa mwẹ dey peaceful, eke zọ ẹ na za khọ ẹgbẹ wọ mwẹ. Ẹ na rere do le evbare. Ẹghẹ ya ya gu etẹn mwẹ. Iye mwẹ ne ọ ma. Kọ. Wia ẹre. Emwi ne ọ ma wa ru, vbene uwa wẹ na wa ma sẹ. Rhunmwuda vbene erha mwẹ ke gbe yọ. Eh? Uwia Lare, wa rrie. I wẹ a le evbare, uwu khian rrie ore. I khian ya le evbare. Do ya ghe vbene a ya lẹ. Rhunmwuda ota ke wọ ẹre. Unu ẹdẹ ban ọ la wọ ọdọ. I ma rẹn na rhie ozan gun mwẹ. Oya. Baby, lare na. Ah, uwia rrie. Ah, iran wa kpa vberriọ. Kọ mẹ vun mwẹ. Ivbi unu rẹ ọkpa. Nene, kọ mẹ vun wẹ na nọ. Sẹ vbe iwọ kpa iwe ha iwe nẹ. Wa gbe wọn. Baby, kue lare na, la wo wo. Mẹ i mẹ ti ru, wa wa ru, ere ko, wa gbe wọn. Ọ wa mọ gbo ẹ. Ẹhẹn. Okay, ya di Indomie nọ, imẹ 500 naira vbe owa. Rọ Indomie ni wa mu ẹgi yọ. Ya mu yọ. Wa mu ẹgi sha. Eh, ya mu yọ. Ẹ ba wẹ gun a. Boya. Bua. Emọ mwẹ vẹ. Hey God! Hey God! Hey God! Ee, ọtiọnmwa. Ohian de ye na. Àwọn ilé ẹsẹ ìlú àná ẹ ti lè lúwẹ̀ ẹsẹ̀. Ee, ọsẹ wẹ ni èdè fẹ́ lọ, mẹ de mi ẹ wọ sunu. Ee, aye. Wọ fi sunu aye. Ee, ọzọta nokpo. My brother, egẹ ni. Egẹ ni a wa rre vbe owiẹ, ọ ke do kpanọ. Iwinna ye. Iwinna. Iwinna, da wẹ iwinna lọ khin na, wẹ gu ya, gu mwẹ guan. Ọ wẹ iwinna ye ye. Iya, a mu mu khian. My brother, egẹ ni a wa ye uhe gbe wan. Iye. Ha? Egẹ ni. Ẹmwẹ ni ru sẹ. Ne ọ na vbe ta wẹ ko vuọn irẹn. Ebọ oyẹn. Egbe vbe wo ẹre. Vbene a ru sẹ, ọ ke ne ọ khian vbe kpan du uyunmwẹ. Oghe nọ. Irẹn vbe gigbe ọkhọ wẹ. De te gigbe, my brother, egẹ na, ẹmwẹ ne u dunmwu ẹsẹ, ẹmwẹ ne u kinmwi ẹsẹ, ẹmwẹ ne u rriọ ẹsẹ, egbe vbe wo ẹre. Ọ vbe irẹn mwẹ igho ne irẹn mu ne uwẹ. Dọ vbe mwẹ igho ne ọ rhie mẹ tọ vbe ama, ẹ guọlọ idara, ẹ rre otutu erhọghe, ẹ rre bank. Sokpan I wa guọghọ oghian mwẹ ne I ye lughẹ lughẹ nẹ, ọ ya la Indomie. Indomie vbe egg. Indomie vbe egg. Ẹ ta vbe viẹ, avbe tomatoes vbe ya fẹ, ne ọ vbe ye egbe ya ọkhọ, ẹ rrọọ. Uwẹ a gbe kare a uwẹ a? Ẹ wa guọ mwẹ. Erriọ ghi ye o. When there are many, many girls out there, ne ọ gualọ okpia wẹ ne u je nian, ọ nian zẹ igho yan. Abi? Ọgbọ ma bẹghe ne uwẹ ye na. Ọ wa wo mẹ. Wẹ lele ẹwaẹn, mẹ ma understand wẹ, ghe vbene uwẹ, no oil, nothing, nothing, wẹ wa dọn kaka, wẹ sunu. Na, my brother, I wa hama wẹ, ghe vbene u ye nia, ẹvbi rhọkpa i ru ẹgbe. Ọ wa gualọ, ọ wa gbe mẹ career. Iya. Uwa de Venza, kẹrẹ a do khuo so Venza, Venza, uwa mu egẹ ni bọ o, u mu yan hu, wọ gua Indomie vbe egg. At the end, Venza ma de, u ma miẹn inside motor, nothing, nothing, u ma miẹn spare tire. Anyway, my brother, use your sense o, because you are going o, ghe vbene uwẹ ye nia. Eri tẹtẹ na wẹ ya de Venza, ya de Venza, egẹ na gu mẹ miẹn aro a. Ere gu mẹ bẹghe okhuo vbe, ya ọ wa, egbe wẹ mẹ. My brother, advice wẹ ni wa mẹ, my brother, because there are many girls out there, women ọ mwẹ igho, iran lele igho ne okpia. At least by now, so we have a Venza wẹ tunu ẹkẹrẹ. Eri tẹtẹ, eri tẹtẹ, ẹ ko ya de Venza ya. Ọ gbe ka, career ọ ni egbe. Ọ mu egbe avan, owiẹ. Emwi ọkpa Indomie vbe egg. Ghe vbene uwẹ ye nia, ghe ẹvbi rhọkpa i ru wẹ egbe. My brother, vbene uwẹ ta na ya. Oyi vbe rhie wẹ. Okay, wẹ ma te rẹn ne uwẹ a ru nia. Ya gualọ ne ya zẹ. Wa wu ye uhunmwu he. Gbe wọ mẹ. Understand, imẹ ti khian de gbe ẹkpa ye owa rre. Ah ah, I ma understand, ọ ma vivi ibata mwẹ na, ye. Desmond, ọ ma vivi ibata mwẹ, I ma understand. Ah ah, ọ ma vivi ibata mwẹ unu ro na. Imẹ a gbe ẹkpa ye owa rre na, imẹ. Igho na 500. Wa ya rre Malaysia, iran kun igho vbe 2000. Ọ ma ti zu. Madam. Eje. Ẹ kia vbe je vbe na. Iran wu ovbi iye mwẹ ghẹ. Kọ. Okhian je na. Iran vbe ma ghẹ. Ẹzẹ yọ zuọ ọkpa nọ do gheghe bia ukpẹ yọ. Kọ. Wa ya rre bọga, ọ do a fi mi owo 500. Zẹ nọ na wa kpọlọ sẹ na vbe ye. 500. Ọ ka vbe rẹ ẹdẹ nọ. Esho. Esho rọ. Ọrọ ghẹ, I wa rẹn ko wa rre, ma I khian vbe na. Trust wẹ wẹ. Ọna na 500. Wẹ fuck up ìwọ. Ọna 200. Kọ. Ọma. Wẹ gẹ, ẹghẹ asẹ ba na, ene na, a khian ko ya. Ọsẹ ẹre a ko bọbọ. Ọma mata. Ọ ma viẹ card mẹ. Ee, I wa te mianmian. Kọ. Khian vbe card mẹ rrie owa. Ma o kọ. Rere o. Unu igho vbe la ma yi. De nọ khin vbọ o, sister, kọ. Ọna, 2005. Sha, ọ kherhe gbe nian. Ẹ ma miẹn nọ na. Ye, 25,000 naira. Ọ vbe khian dee, I ma need. I ma mu ọgbọ ni vbe kherhe, ẹ na vbe wẹ ne ọkpa na nuẹn, rhie 25,000 naira nọ na. I ma need ọna, I ma need ọna. Ugbọ tuẹn igbe, ọ ya vbe tọn ni mu. Ma khian, 250. Abọ lẹsẹ tọn ni, wa o wa la gbọn. Ọna tuẹn igbe vbe mu ne ọkpa ne uwọ vbe digba gbe ọna gualọ. Miẹn okhuo na 250, ẹmwẹ zẹzẹ ya gbe ubi ju aro, aro a gha gbọn. Uwẹ zua. Wẹ da, abi wẹ, uwẹ ka vbe dede yi. 250 naira. 250 naira. Ọwa, ọwa. Mẹ te wa wẹ na to, nọ ẹ na vbe tie sister. Gbe ma khin sẹ kha wẹ o. Mẹ te wa ma na gbọnọ, mẹ gọ mo bi gbọnọ. Wa o wa. Nọ ya ba gbe ya gbe ko ru, nọ da gbe mẹ te wa o wa ba kpọ gọ jẹ. First sister de mi nọ kpa ni sọ, ọ bleach wa. Ẹ worry, 35 years wa gba mẹ ba, wa e bleach, bleach na ghe. Emwi da ẹre nọ, wa bọ la wẹ gbe, wa vbe brother ni yan fi wa re wo viẹ na, ẹ ti wa ẹ gba mwẹ, wa o wa, bleach somebody, ghe vbe ọ wia ẹ. Wa si ẹwe ẹ, wa nọ gbalẹ ẹ fresher ni spray emwa na, a wa wa gbọn. Ẹn, ọni ikhuẹ ke, iran wa wẹ mẹ. Ọ ghi, erriọ ghi wa ya ye. Iran dẹ ne iran ho ne iran ha. Ọ gha dẹ obẹ Peter, ọ ya rre ne John. Ha? Ghe mwẹ ye mwẹ. Ẹ na ni wa bu ẹre. Kọ. Kọ. Iran ye. Ẹ, ọdafẹn, vbọ vbe ye? Vbe ye sẹ ma rre Osabọ, vbe wẹ khian kherhe kherhe. Iya. De ne wa rre Osabọ, vbe wẹ khian kherhe kherhe. Wẹ gbe vbene emwi ya ye ma ko manage. Wa manage. Uwẹ ye manage vbene uwẹ ye na. Ẹ ma ya ya miẹn ọmwa ne ọ ye vbe ọdafẹn mwẹ vbe agbọn na. I gha nọ 10 naira, ọ rhie 20 naira mẹ. Mẹ gha nọ 20 naira, 50 naira rhie mẹ. Iyo, ẹ ma ta. Ya. Wa gha ọdafẹn wa, na, ye, na, lere, na, lere, na, lere. Lere unu na yi. Ọgọ mẹ, ẹrọ, ẹrọ, ẹrọ. Wẹ rhie obọ yọ otọ. Itamọ, u na shake ẹre kherhe. Emwi nọ, igho ne ọ rhie lẹ, ọ rhie ladian. Ọ rhie ladian. Hey. Wẹ rhie obọ yọ otọ. Wẹ si ehia rre. Ha? Egbe na hia wẹ mẹ. Vbene a ghi wẹ vberriọ ẹre. La vbe ye mẹ try. U shake ẹre kherhe. Avbe igho ya ne ọ rhie khuakhua ni, ọ do suẹn a lu ẹre. Iran ọ wa vbe khian te wẹ sha. Wẹ de nu ẹ, wẹ lele yo e. A khian ni a de ni a dẹ. Wẹ sẹ. A na gele miẹn vbe okpia na. Ọ mwẹ ẹghẹ ọ mu mwẹ gu irẹn mwẹ. Ya sẹ owa ya, ya rhie kherhe nẹ. Irio e. A rrie owa na. Yọ wẹ le nẹ, ya wẹ ne rhie nu. De nọ ya, yọ wẹ ya le nẹ wa uban rhie. Gbọgbọ righo mẹ ne ya le nẹ. La wo wo, la wo wo, la wo wo ohan mwẹ. Lahọ, ya wẹ ne ya rhie nu, yọ wẹ le nẹ la. Ere rhie uta. E ya gbe minus minus. A gbọdọ na mi wẹ mi ẹghẹ ne u ya mwẹ. Yọ wẹ ya le nẹ, yọ wẹ ya le nẹ, e uta. Ya rhie nu, lahọ. Ya rhie nu. Ẹ mẹ wẹ. Erha mwẹ ọ si ẹre ne a ya ye vbe egbe, deghẹ erha ẹre. Imẹ nọ sẹ ọ na miẹn vbe obọ. Etẹn ọ de ne ovbi ẹvbo mu ru. Etẹn ọ de ne ovbi ẹvbo mu ru. Ẹmwẹ wẹ nọ. Jọrure, wa de. Wa ni igho, de bread, vbene u ma na dẹrẹ, ọ bolo kọn ya rrie. Wan. Ọmọ. Customer, customer, check o. Come, madam. Mister Car. Customer. Yeah, get o, you tomatoes. Iya, ma ghi vbe ma. Ọba ma, Sister Car. Brother, check. Ọna wa, wa. Okay, yeah. Ọni one two, one two. Tomatoes. Sister Bokia. Our business na. Sa wẹ se any show to be. I show wa rọ nia, wẹ ma trust. Trust uwẹ, wẹ. Mẹ rẹ show ya rọ, ma ke va mẹ va. Trust uwẹ. Eva ma ke va. Ṣé card mwẹ gbe wẹ nia? Ẹgbokhuo, e card ma na gue mwẹ ya so wẹ ma kẹ. Riọ nọ. Mama, any show. Madam, e show ẹdẹ nọ, ẹ ki wa vbe get as e be. Ja, ẹ miẹn ghe ne show vbe ya rọ vbe kere ugbẹn. Wẹ tie customer. Show iro ẹnẹ nẹ. The beginning of this month, ọ ya suẹn ghe, okhuo emọ ti ya gba, ẹgbokhuo, wẹ nọ ye be. Ẹnẹ nẹ, ẹ blame nẹ. Iran ye kue ni miẹn customer. Mẹ ne tọ mwẹ ne iran vbe viẹn ya mwẹ ne ya tie customer. Vbene uwẹ ole grand sẹ vbe ẹki na. I te ole grand ọtẹn mwẹ. Ma bẹ ọ rhie itẹn do wẹ ne okhuo wan khian. Ọ ma mwa dẹ. Ẹdẹ ọkpa ya miẹn ne ọ ma mwa dẹ vbe iye mwẹ ne ẹ worry. Ma, iwinna sẹ ni ya khian. Customer mwẹ vbo yi, wa la rre o. Customer. Customer, check o. As full as well. Me, I dey lie. Oko, Iyẹfe! Iyẹfe rre evba! Amẹ! La ẹtọ ọvbokhan mwẹ. Oko. Mẹ wu vbe kpa mwẹ. Igho ni wẹ a rre nuẹn, u ya levba. Mẹ te wa rhiẹnrhiẹn egbe. Mẹ wu wẹ rre wẹ table sef. Ee, te lele mwẹ. Ẹhẹn. Ko ya. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ na. Wẹ ko ya, ma ya, ma ni otọ ọvbokhan mwẹ. Wa la rọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. La ọ rere rre. Ẹ dule kun ya yo. Ya rere rre. Ya vbe gbu wẹ wa. Ya ghi wo e. Tule mu de baba. Zẹgiẹ. Ihọn ẹ. Ihọn ẹ. Ẹyẹn vbe ghẹ sẹ. Baby, what are you? Oh yeah. Oh yeah, sorry, oh. Ya wa vbe ladian ni ya ọzọ, you know the story now. Ọkpa kẹkan wa do rrie. Sikọdọ. Iya. Sikọdọ. Yeah, baby. You know, ọkpa kẹkan wa do rrie. Baby, la ona. Wẹ vbe reason ni boyfriend wẹ ya mi wẹ. As I want to have my blue. E boyfriend mo hin. Ah! Ọkọ mwẹ, ọkọ mwẹ la wo wo, kẹkan la wo wo. Ẹ, omude ni wo ni charge mẹ ka blow khẹ mẹ a. Baby, wa mi go. My friend, will you shut your mouth? Who be reason ni vbe ki gẹlọ, gẹlọ, gẹlọ? Iya ga go wo wa. Iya ga go, girlfriend wẹ khin ni a. Yọ ilare. Ọkpa kẹkan, ọkpa kẹkan wa need la wo. Ọgọ ọkpa kẹkan na nọ, u miẹn vbe na. U ye girlfriend mwẹ, u wa gbe mu a. Ya u fo ne ba na ye yẹlẹ ye bẹrẹ te ra ẹrọ. Ya ya ọzọ ni wa khama ni ọkpa kẹkan nọ. Baby, la ona. My friend, get out of here. La ona, baby. See, kọdọ tẹ mẹ nu le gbere. Baby. I go sound you. La ona, ọkpa kẹkan. Ya tie ẹbọ nuẹn. Okpokhuo, ọvbokhan gbẹbọ, wa rhie emwi. Ya, I na rhie emwi. Vbọ ya kan wẹ? A, ne I na rhie emwi. Lahọ, igho uwẹ mẹ ya dọ ya. A wọrọ igho mẹ ne I ya suẹn ki. Ya ka obọ tota mu ene gbe ẹse. Deghẹ kue mu wẹ, mu a re ne uwa khian wa gbe wẹ. Ọrẹ, ẹ, a rhie iran ẹghẹghẹ vbọ. Di mẹ okpia ne ọ ma rẹn ne egbe, ọnii rhie ma wẹ ọvbokhan ne ọ ma rẹn ne egbe, ẹ u khin. I khian ọvbokhan zuọ. I khian miẹn tian ọvbokhan zuọ. Rhunmwuda, mẹ mu uwa miẹn mẹ na, I wa rhie emwi. No time to check time. Enjoy yourself when you are young. Tell the story when you are old. Wẹ, u sẹ a gbe uwẹ wa, wẹ, a wẹ paminu a fi epu. Ne ikhuemu. Inẹbia, ne ọ na tie mwẹ ne ikhuemu. Ne Inẹbi ma ma sẹ wẹ. Ne Inẹbi ma sẹ wẹ gbẹbọ. Báwo ko mẹ ko enjoy bi ẹmwẹ nian wa wọn na. Wẹ wa enjoy e. Bee! Ogbẹbọ. Ogbẹbọ. Vbene I wa ghe wẹ na, ẹko dọlegbe fi egbe werriegbe ne u mu ebiẹ ni gue. Vbene I wa ghe wẹ na, ye owẹ wẹ wa huan ayọn ni werriegbe a dee. U gha danmwẹ. Si owẹn rri. Ogbẹbọ, I gu ẹguan na ma unu rrie o. Si owẹn rri. Si owẹn rri o. Wa sikẹ dia o. Brother Frank. Hey, brother Joe. Mama, we go pay no, the 2005. Two five. I hear five. Baba lawe. Ba o wa. Uwẹ, abi wa ra o. Mẹ nọ for my bag again o. Ude ni da be te. Hey, I talk am o. Iwa ya re Malaysia, iya re Ghana, iya we ya ugbo na. Na ba fi mu ko mẹta. Iwa ke ti mo wa, iwa bi so, wa ke do 500. Ugbẹ a miẹn kpọnọ na dẹ vbe 500. Ni igho ne ọ ya dẹ rre. Ive vbe gbe kia, ive vbe nọ do khian wu. Ẹ la gu a khian vbe odọ ne ekhue mu. Vbe ghe ọmwa gie, te ọmwa gbọn vbe nọ na vbe tie brother. Kẹkẹ tie ma rre. Ọ wa, ne ekhue mu. Ẹ vbe mu wẹ, oji ọkhọ. Egbe ọba nọ ne bi o, ne bi gbe egbe. Egbe ọkẹ nọ ne bi o, wa zua. Ọmọ je. Stupid somebody, wa o. Ẹ bọ fẹ la mọ na mẹ 500 naira. Wa o, wa. Wẹ nọ lọ ma re. Wa ya re Malaysia, ya fu go dọ. A ma gba wa ya re azigo. Wẹ ya gba wa ya re azigo. Wa o, wa. O kue 500 la ya vbe kilo. Amen. Enu adẹvbo unu ago. Ori ago na. Deke na su wẹlẹ a? Yes na, mo pa still. Ah, mo pa. Eh. Ya ye nọ ma nọ. Ah, wa sun check ẹ. Emwi vbe rrọọ ne a gbalọ ba ẹre. Ẹyin vbe yẹn mu yọ. Wa rre ya yọ. Wa gua sẹ. Yes. Ọsẹ. Mẹ wa vbe rhie yẹn vberriọ. Oh, okay. Maggi na. Ọna wẹ like? Eh. Oh. Wẹ si. Ihian na. Wa gbalọ, wa gbalọ. One five. One five. Fine boy, wa. Wẹ si. Maybe ni go ni wa na because, Igho nọ rhie ago wẹ rhie problem. Wẹ fine boy wẹ. Eh. 1000. No problem. Yeah, I gha ke miẹn wẹ, I ma he khian miẹn ovbi owiẹ na. Oh, wẹ sẹ, a ya nene. La brother, la gbe o. Wa mẹ ti rhie number wẹ nẹ. Ya i kure ni. No, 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 no. Mi a dẹ ya tie wẹ na. Wẹ fine boy. Ọ ma rhie phone wẹ. De emwi ne I ya sẹ wẹ? Austin. Austin, okay. Wẹ sẹ. Ya tie wẹ wa kota nẹ. Ọ ma, wẹ sẹ. Come, brother. Wa ko. Wa sẹ ma o. Okay. All right. Yeah, na. Jesse. Jesse. Okay. Oh, wẹ na wa rere gba ẹ nodẹ. Ah, owa mwẹ nọ. Ọ wa complain, ọ wa sasẹ ya la owa. Ẹ na rere a rrie owa nodẹ. To avoid problem. Ẹ, vbene ọ mu wọ suẹ. Vbene imẹ advice wẹ sẹ, advice mẹ rhie wẹ rhie, avbe ọ le emwa, ọ de le emwa fua. Ọ te la o, just that, rhunmwuda vbene emwi hia vbe do a tie, ọ siẹ. Wẹ ne igho ne ọ da fun mẹ rhie. 50,000 naira. 50 naira. 50,000 naira, 50 naira. Wẹ ne ya dẹ? Ya, wẹ ya dẹ nọ mẹ. Hey! Ẹmwata. Yeah. Erika, egbe ne uwẹ mu na, ẹ ki wẹ rre o. Wọ si ẹe. U fi orinmwẹ rre. I ma fi orinmwẹ rre. Ne imẹ tama wẹ ne imẹ wa ye na. I gualọ small boy. Ọ khian nọ mẹ. Ah! Wẹ, ọ wa rre mẹ rre o. Joseph wa. Ka sẹ ni ti kua. Emwi a guan ni khin nian. Ya wẹ vbọ ghi. Wẹ te nene okpia na ya mu. Ah? Ọni ma vbọ. Since nene okpia wẹ ọ ghi mi ma sẹ yan mu vbe. Mi ya mu. Ẹ o. Ikpia ya o vbe nene okhuo, ghẹ nene okpia vbe. Wẹ ne a nene ma kpa okhuo ọkpa. Ọ khian kpa nọ khian wa. Ẹ nọ, ọni nọ vbe, mi ya mu. Ọ ghe ne u do ta na, ẹ dẹ ma yeye. Wẹ ovbi Ẹdo khin. Ẹ i ta, ọẹn, evba, wa die, ẹ i ki hẹ ọdafẹn wẹ ne a die owa. Ẹ do ta ne uwẹ so. Ọdafẹn wa tie wẹ ta, ma wa kota, ọmọ obodo ya de mwẹ ki. Na I khian khian emwi ota. Wẹ tua mi igho rhie mẹ, wa gha yọ are. Ọẹn, aha. Yeah. If you know, if you know. If you no know, you're on your own. 50,000. Hey! Wẹ lare, wẹ a ye ke wẹ ni mẹ rẹ. Lare, igho ne u rhie mẹ ma sẹ. Teacher, mẹ ma vbe gha mu wẹ ban wẹ, ne I rhie ne ban ne u manage ẹre. Ẹ i khama wẹ wa ban. Ẹ o, I ye te manage o, wa kue management, ne I ke manage. Ya ghe shedi vbe emwi rhọkpa i ghi rrọọ. Igho ne u ke vbe rhie, ne u te ka vbe rhie mẹ, ọ vbe sẹ ọnọna. Uwẹ wa vbe fian ẹre otọ. Odawa ughe abi iyeka ughe. Osaẹkun ẹ ughe iyeke o. Wẹ nu a otẹ ugha mẹ. Wẹ rhie ba ẹre nẹ. Mẹ a wa rre ba, a ko rre ba, ya rhie nuẹn. Ma. Ẹ o, I miẹn rhie ba ẹre rhunmwuda, a i miẹn unu ne ọ guọmwa rrie igho. A i miẹn unu ne ọ guọmwa rrie igho. Okue management, unu kpe ye na ni ya rre owa wẹ. Manage ẹre, manage ẹre, egbe management guọ mwẹ nẹ. Ọ guọ mwẹ nẹ. Bọ wa yin wọn dia na. Ẹhẹn. Ọ ye mwẹ wẹ, iran ne uwa wa gba du ẹki ni vbe odọ, iran wọn emwi yu ẹko nẹ, ọ wa eso wa ne ọ lọ ọdafọn, ẹ i mẹ. Wẹ te lu imẹ. A wa wa, I hia vbene okpia hia. I'm trying my best. I wa hia, I wa do well. I hia. Ne u ma tie mẹ, mẹ wa tie mẹ, I wa hia. Eya, ok, manager, wa ri ya rre, ya ri. Ovbi ne ọ ma na rhie igho ni ye otọ wan mẹ ma ya dia vbe owa na. Rhunmwuda Osanobua dẹghẹ ẹre wẹ iya. Iya. Dọlọ mwẹ ta nia. Wa dọlọ mwẹ ta nia. Wa gbe mwẹ. Ẹre uwẹ kue gba yi. Ẹre uwẹ gba. Ẹhẹ, wa gbe mwẹ. Gbe mwẹ. Gbe mwẹ. Gbe mwẹ. Rhunmwuda enọ wẹ, rhunmwuda enọ wẹ ne u rhie ghe vbe a rre. Bẹẹ mi sẹsẹ, bẹẹ mi sẹsẹ. I ya sunu ẹ. I ya guọ bi yua o. Nonsense. Wa bẹ yua. Ye ya nẹ, I ya rre nẹ, ọ nọ vbe. Ukpẹ na na yin vbe ẹmwẹ. Ikhuo ni ke ẹwẹn eva iran mwẹ ra? Iran na, ọ gu iran 5,000, ọ gu iran mu 20,000, ọ mu 50,000, vbe ọ na lugha ẹre? My brother, ẹ ye na. Okhuo ni, irẹn jọ egbe. Ẹn? Uwẹ iran jọ ne okhuo ne ọ biẹ nẹ? My brother, wa sẹ okhuo ne ọ biẹ nẹ, igho ne ọ rrọọ wa guan. Ọ biẹ ne ọ ma biẹ nẹ, ọni ma dẹ, ọni ma dẹ count, igho ne ọ rrọọ, ọ wa guan, my brother. Vbene okhuo ni gba sẹ ni. Uwẹ ya wẹ na. Mẹ gha tẹn mu, ya gha fi ẹwe ye, fi ẹwe rrie. You don't mean it. Okhuo ni a gha rhie eso ẹre na. A vbene ọ ya so ni, erriọ ya so nẹ, ya so nẹ, ya ẹtin vbe egbe a zẹ imẹ. Wẹ ọ ma kan mẹ. Wẹ a, imẹ wa enjoy emwi ya nian, courtesy of my sugar mommy. Mẹ hẹn te know whether wo khian vbe ye, mẹ wẹ, what about wẹ ya compared to before? Egbe mẹ vbe ladian nẹ nian. Ma ikpa ma rre ban. I ya viọ ebiẹ ye ẹko. Ẹni khin ne egbe ọkhọ mortuary standard. Ọghẹ na. Iji. Eha mẹ a wọn yọ. Eha kẹkan. One carton mẹ a dẹ nu, igho gue mwẹ nian. One carton. Wẹ zẹ ga, vbene alert ya rre, ere cash. To, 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 alert wa ra, ọ yẹn wa la account wẹ now. Ẹ wẹ ta kherhe kherhe a. That's, mẹ ni gbe mwẹ ye mwẹ, my brother. Yẹn ghi vbo ghẹ lẹkpa Petra. E Petra, my brother, e bọ, e gẹ ni ọ te ni egbe wan. Ba kpọ saba wẹ. Mẹ ma ha mu wẹ. E ma te Petra, ọ cancel nẹ beside mẹ. Mẹ ọni sẹ mẹ i yere. Ẹ jẹ ma mwẹ ni fo. My brother, de du a wan yọn gẹ ya wan gẹ akpa. Di mu egbe na ya wan yọn. E ma ma mwẹ a vbe tie mwẹ ban nian. Iwinna. Hot boy, ye ọmọ nọ mo se. Okay, ọma. Mọtẹ di ya di go ni o. Baba. Kí bàtà yìí ó bá dé? Kọ́ baba. A gbe bàtà la ẹguae mwẹ. Baba, la wo wo. Awa nọ. La, baba. Ighi wo nuẹn. Zọ gba ẹre nọ. La o. Tota. La o. Vbọ ya rhie ẹguae mwẹ? Baba. Okhian dẹ ma o. Nọ ka dia ma gia ba. Kai, kai, kai. Tua sẹni fua. A sẹni tua fua, tua fua. Okhian ma. Ugbẹn vbe u rhie ẹguae mwẹ na, okhian ma. Ise o. Evbu rhirhi ho rre ọ suọ obọ. Ise o, ise, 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 ise. Ọ ma nu okhian nu rre. Ise o. Ọ ya rre. Baba, kene na khin vbe Lekki. Okhuo ne ima vbe gba wa. I customer ya fe ne ọ do a de emwi uwu ẹki ni. Obi ma wo. Ọghe ọkpa ya wa bi. Mẹ ma ọmwa ne ọ kpe nẹ, I ma ọmwa ne ọ khuọe, I ma evbare ne iran le nẹ, nena miẹn wẹ ọghe ọkpa iran ya dẹ. Ọ ghi miẹn wa vbe decanter, I khian vbe sẹ evba. Ẹ i vbe sẹ evba. Iran vbe ya toto rre igho. Baba, I na rhie. Otọ isi ugbo ẹguae mwẹ sẹ, isi ọre na. I gha wẹ nuẹn vbene ọ khẹke. A do miẹn wẹẹ, ẹvbo gha ghẹ kie iran bua ua. Irẹn nọ, wa la o, wa la wo wo, wa sẹ irẹn. Ugbẹn wẹ rhie emwa nẹ, ọ lọghọ ma rhie, emwi ya si yo. Ogie bu ẹku ogie ọkhamisẹ, ogie ọba yabọ na, ẹ nẹ mwẹ ma unu rhunmwuda wẹ gua gie di vbiẹ. Ọghe ogie ẹdian ne ọ mwẹ ẹdin, rhie Gideon, rhie Gideon, a miẹn miẹn ediọn ẹre. A wẹ ediọn hẹ ghe odọ, u gha wẹ ediọn hẹ ghe odọ, u gu hẹ wẹ lele ẹre. Ee, iyabọ hẹn ne I ya nọ okuo ekhọe mu ya jọ gua. Efi bun werriẹ ọtan. Erha ne ọ rre umudia na ka bẹghe, sokpan ọkpa nọ ma na gie ọmọ kuo. Ẹ, ọmọ, vbe a tie ne ọvbokhan, ne imẹ nian wẹẹ. Okay, Amowiẹ. Amowiẹ ne ẹgbe orhuọn ọkpa. Egbe a mẹ ni khian gbe. Ẹ, omwẹ ne a rhie nuẹn na, a gian bibi ẹre nọ. Isan sẹsẹ gheghe do kan, I te ye ma zọvbọ ta kpọkọ zọvbọ, uhọn nẹ omwẹ. U gha ghi ru, ẹdẹ a wa gbe. A wẹ va miẹn ude mọ khọkhọ. U gha rrie odaro ẹ, u gha rrie ẹki ni, odaro store ghẹ. U ya rrie yọ odaro store vba. A ghi san fia rua. Store ghẹ ni khin san ne ẹvbo khian ghe fia rua. Ọ wuẹ, ẹ yẹ hẹn gha vẹrre. Ne a rhie nuẹn na ru mwẹ. A gian bibi ẹre nọ. A gian bibi ẹre na khin ru mwẹ. Rambua. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, iran. Eo, baba. Wẹ wẹ na. Eo. Wẹ ọsẹ na. Isẹ. Vbene I te arriọ khian ye. Isẹ. Rhunmwuda ọ kha kha to kpokpokpo yọ re. Akhin, ọmọ. Iye. Koyọ. Vbe ya vbe ye ẹre? Koyọ. Wa kede. Iya miẹn ọse mwẹ. Ah, lahọ, kugba kẹghẹ, ẹ ke bẹghe owa le emwa gberra. So, ọ mwẹ emwi ne orhiọn mwẹ ru mwẹ. So, I ma rẹn ne a ya miẹn ọre, ma Osanobua wa deko vbe na. Ma understand me. Ẹmwẹ wẹ wa ye ẹmwẹ, because I no ta ga wẹ nẹ, a ya miẹn ọmwa ne I ma nọ concern wẹ, iran wẹ, ah, mu ne ọ wan ẹvbo wa khin na, ma Osanobua, so ẹmwẹ wẹ wa ye ẹmwẹ. Te oni ma te a ọse. Ọse ma khin nian, wa guan ye egbe mwẹ, a gie ye egbe mwẹ, dọsẹ vbe nu. Ọse ne ọ sẹ ọse nian, lahọ, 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 lahọ. Ivbi nọmba wẹ nọ, ne I make na, ne I ya tie wẹ. Ma, lahọ. Yes. Wẹ se, wẹ se, wẹ se. Ma ya tie wẹ o. Kọ wẹ se. Ya rush gba. Ẹmwata. Hey, Osanobua. Ọ wa ru mẹ sẹ sha. Ya. So vbọ ne uwẹ dunmwu wẹ a wẹ sẹ wẹ na, mẹ a mu ukpodo ẹre ne uwẹ, wẹ ma trust. Isu ẹse. Evba mẹ a wu ye na. Let's go. Let me take you to JB. I get here. Mo ya ko. Ọ vbe khin na. Wa kha ẹ. Ma ho ne u ye ẹki vbe na. Bọsẹ. Imina ne I mina, ẹ de ma ye ye. Tirẹ. Nene mwẹ, ọ ma vbe mu mwẹ egbe ye ye. Ya mu ẹkpo imuẹ ye otọ, mẹ, emwi ne egbe mwẹ wa ye mwẹ ẹse. Mẹ gha ghẹ, I na wẹ, mẹ te wu wẹ ghi yo, ẹ i na te wẹ ne I ye, ẹdẹ hama wẹ mina ne I mina. Vbe mwẹ. Ma ho ne u yo. Emwi ne ọ si ẹ, ye ẹghẹ yo, ẹ na, ẹ ma zẹ contribution. I mu la owa nẹ, ẹ te gha zẹ nene ọmọ. Ọ si ẹ, levba sẹ evba, erha wẹ ne I vbe gu irẹn de emwi. Uhunmwu ne erha mwẹ ke wẹ, ya gu wẹ, ya gu wẹ ya wẹ. Ọ ma, ne I rẹn wẹ, ya la owa. Enu wẹ a gu mẹ ru, wẹ gha sẹ ẹki vbe azẹkpẹ ban nẹ. U gu mwẹ ya miẹn iye Osato igho. Wa miẹn Osato igho rhie ne iye ẹki. Ọnii hia zẹ contribution la mianmian. Ya rhie ne, ya rhie. Ọ wẹ sẹ kpe mẹ. U mẹ hiẹn yẹ. Desmond nọmọ nọmọ. La wo wo. La wo ẹru eva na. Kẹkẹ ukpọn kherhe na la wo. Dọghe nọ hin vbọ, la iṣẹ ti kọ. I ma bẹ ti da ọkpọn fo na. A ma bẹ amẹ ni ye kua ye otọ na. Vbọ wẹ ti họ ẹre? Iya, force nọ a. I? I viọ ne iye uwa, ọ wẹ irẹn ti họ. I vbe viọ ne uwa vbe iye uwa vbe ovbi iyuẹ, wa wa ẹ ti họ. Baba, la kọ, ẹrọ ovbi ẹmwẹ. Ẹrọ ovbi ẹmwẹ kọ. Baba, tobọ wẹ ọre, u ma la nọ ọkpọn. Keke. Hihi. Iye uwa wa ti mu uwa rhie vbe nana. Ọ ma, ọ gha rre, ọ khama mwẹ, di mẹ ọ rhie ẹre ye owa, di irẹn ọ rhie mẹ ye owa. Hẹn, wa ma vberriọ. Ọ wa ko rre ni, wa eva wa ko settle egbe uwa, wa ye problem ọ wa ya disturb mwẹ. Vbene a na miẹn wẹ te iye uwa, uyinmwẹ iye uwa, ẹ wa ghi viọ na. A ba. Ẹmwata. Lare, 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 lare. Wa wuri. Wa wuri. Iye ki. La owa, ọkpa ẹkan nọ, la owa. De ọkpa rọ khin, wẹ ka mẹ ti wẹ a? I ye ti wẹ, abi ọmọ eva, ọmọ eva ye gbalaka vbe otọ. Wẹ ye ti wẹ. Wẹ la, mọ bẹghe ọ wa si gba gba gba. Ọhọn na si gba fi ubi. Ni fi ubi. I miẹn obọ. Ẹ mwẹ wẹ. Erha mwẹ, imẹ blame. Na miẹn wẹ vbo. Mẹ miẹn vbo, mẹ na wu wẹ. Erhuẹ, erhuẹ. U de vbe bẹ. U rua rọ vbe igai. Vbe ọkpọlọ khian. Ẹ sa igho miẹn rhie mẹ rhie de nọ khọ mwẹ. Rhunmwuda, ẹmwẹ igho siẹ na rre a? I, wa ghe okhuo na ko. Ẹhẹn. Ẹghẹ ne I na lu igho wọrọwọrọ. I ghi lu igho nuẹn, u ma rẹn ẹghẹ ne u ya kue wẹ ya rọnmwẹ, ya rọnmwẹ daddy. E daddy u gha tie mwẹ re, uwẹ gbunu ye ne imẹ. Daddy, uwẹ gbunu ye ne imẹ nẹ. La owa ne u gie ẹre nana ne ọ wẹ. La owa, la owa, la owa, la owa. Ye ko tama wẹ ne a gbọ. La owa, ne u gie zẹgiẹ wọ. My boy, you couldn't wake up. La owa, la owa. Wẹ ni tama wẹ. Ẹ na ya viẹ ye otọ. Uwẹ i dọ egbe, uwẹ i gua ẹre. Oghe. Uwẹ na bẹghe ẹre. U miẹn asẹn. Wẹ a vbe egbe yin mẹ wẹ, uwẹ ghẹ mu ẹki na jọse. La owa, la owa, la owa. La owa. La owa. Mẹ vbe kene mẹ rrie. I wẹ ne u la owa. I wẹ la. Baba, wa gbinna, wa ghi ra vbe je mwa gbinna o. Igbinna, igbinna la owa. Lọghọ na yi. Eye. Baba, uwẹ di yi mẹ yi na. Tama uwẹ rria. Ẹghẹ ma na rre school. Ẹghẹ ma na rre school na, ma wa tie two fighting. A mu ọmwa, wa kpe obọ lele iran. Ẹ so kpokpa ne ọ ya te wẹ ne I kpe obọ lele uwa, sokpan mẹ late nẹ vbe ke mẹ rrie. Wa wa gbinna, wa ghe egbe wọ wa. Wa zagha, ọ na ya biọ. Wa mwẹ wan. Ya yu bẹghe nẹ, Desmond bẹghe. La owa, wọ si na ye na la owa. Tu wa wa e. Uwẹ na dẹrẹ egbe yin mẹ wẹ. Uwẹ ghẹ mu ẹki na. La owa. I vbe kiri ye. Wẹ la owa. Amowiẹ rre ovbi iye uyinmwẹ. Ukpẹdẹ eva nian, 2 days. Amowiẹ ma rre, ọ ma rrie ẹki. Ma vbe tie ọghomwẹ na o, na wa gie fala mwẹ egbe. Ẹbo na ni wa ru na, Amowiẹ wa de ne u do yo wẹ lulẹ. Ao, ọna khian mu sẹ, ọna khian mu sẹ. Ẹbo na almost mu ẹsẹ. E customer ne uwẹ wa gu imẹ drag na. Ao. Ọna khian nẹ wa fo. Ọna ọ na store. Rhunmwuda wẹ na wẹ ẹbo na, rhunmwuda wẹ na wẹ ukhun na, mẹ ne ọ vbe wẹ ukhun vbe ya yo wẹ viọ ra. Ao, ọni ma work, ọ ma gba. Yo, yo, wa rre o. Amowiẹ wa de, wa die ẹki. A de udo yo wẹ rri. A de udo yo wẹ rri lẹ ẹbo ni udu to. Ẹ vbe ya rẹn emwi ne I ta. A de o, a de ne u do yo wẹ rri lọ o. Avbe dan ya mwẹ gha, avbe dan mwẹ dan mwẹ ọmọ da ki mwẹ. Holy Ghost fire. Ne ọ wẹ ne I ghẹ do ẹki. Ne ọ ya, ne ọ gu mwẹ ye ẹki na rre. Holy Ghost fire. A tie ẹki dẹ, a do ẹki dẹ na do. Kọmwa ne ọ ghi rhie eni mwẹ ghe da bo, yo da wẹ. Holy Ghost fire. Ma ka mose gian. Auntie, check o. Ah, mommy. Vbọ sunu ukpẹdẹ eva na, ma i dẹ miẹn uwẹ ke vbọ sunu? Emwi rhọkpa, egbe ma te ra sẹ kha mwẹ. Iye ẹmwata. Ah, kọ. Oye, kọ mẹ gbere. Ituọ, wẹ egbe ma na wẹ. I wẹ egbe ma te ra mwẹ, but egbe ra mwẹ nẹ. Oh, I see. Obọ yọ mẹ gbere. Ah, I te tuọ kọ. I wẹ vbo? Egbe wa rran ma. Ọdafẹn wẹ vbo? Egbe wa rran ma. Eya kọ. Bo khian. Ituọ. Ya, kọ. Sister, check o. Customer. Ukpẹdẹ eva ne Amowiẹ ma ya rre na, ọ wẹ ne I te ya wẹ nene emwi. I wẹ kpẹdẹ eva vbe ọ ma rre. Okhian mu vbiẹ na, ọ ma ye clear mẹ, ọ ma clear. Ya bu erha mwẹ ghe egbe ne I ya tama, ya yo. Ao, ya wegbe bu baba. Ao. I can't take this anymore. Ya bu baba o.